Adamın evine bir kedi dadanmış. Adam kovuyormuş, o geliyormuş. Adam dayanamamış, bir gün kediyi almış ve ormanlık bir alana götürüp bırakmış. Adam eve gelmiş ve kedi de adamın ardından çıka gelmiş. Tekrar götürmüş, kediyi bırakmış fakat sonuç değişmemiş. Kedi tekrar gelmiş. Son çare, kediyi çok uzak ve yolları karışık bir yere götürüp bırakmış. Fakat adam eve dönerken yolu karıştırmış. Epey aramış, yolu bir türlü bulamamış. Hemen karısına telefon açmış. "Hatun, kedi geldi mi?" "Evet, geldi," demiş karısı. Adam, "O şerefsiz kediye söyle, gelsin beni alsın, kayboldum."